Or, aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf dawqshawq puq ma lor. Iqnan nar gar พัทยา City, พัทยา meuq lafkhoer jawrle lor. Heugar nar-aq, laflawq navduq ngeur laer aqjeq mirnae lawq-eu myavmyav myaq nga aernar, heugar nae kawf-eu ba kawf lar-anr laer kur gar le tsaev-eu laflawq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq-or. Nar teu baqda mirnae-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr nga lor-eq. Heugar gardzer paw-anr ngeur laflawq awr nae teuq lawr. Heujeq yur khawf ni yawgor gor-aer ghawqmya tiv tsovtaq laer nga lor-eq. Daqyan khawf ni myaq laer nga aqyuif aqnyir deuq-or lor. Heugar bae le tsaev gharduq nar-aq, laflawq nyiq jeq dziq nae le nya nga. Laflawq yawhuiq deuq nar khawf ni aqyawfmaf aryamq aryamq dov-ir-eu 150 baf. Laflawq yawtir speedboat laer kur-eu gar yawtir heudeuq nga laer-aq, tiq ghaq 150 jeq aqyuif aqnyir deuq-or. 150 baf khoer baf kawf lar-anr bae le tsaev gharduq lor-eq. Lawq yawhuiq dziq-eu taf nar-aq, 45 nav tiq ghaq le-a jeq. Aerkhawf ni lawq yawtir heudeuq dziq-eu taf nar 15 nav tiq nar lekeuv nga lawr. Teumirnae aqduimaf yawkawr le mawf nar khawf ni lawq yawhuiq deuq yawtir deuq nae dziq. Aqlawq lawr le-awq geufnya ma aernar, lawq yawhuiq deuq nae khawf ni dziq laer heulof-aer geufnya nga lor-eq. Laqkhaq nae ir taef nga lawr. Yawmar car nga, yawmar car nga lawr. Tsawrhaq khawf ni yawmar myaq duidui nga lawr. Ngar khawf ni nymr nae yawkeuv-eu siq. พัทยา nar nymr pov smq pov ma lor-eq. Oe-eu aerkhawf ni gar kawf lar-anr bae maqya le tsaev haw siq-aer ma. Nymr pov kawf lar-anr bae le tsaev heu gharduq nar, ardanq bae-eu pov ma lor-eq. Nymr maqle tsaev siq, nymr keuvni พัทยา jawr siq lor-eq. Aqma ngaqda khawf ni jawr nar, ngaq aryuif nyiq ghaq laer ngaq nyir lor-eq. Aqyawf gar กรุงเทพ meuq bae kar geuf taq nae jawr lawr. กรุงเทพ พัทยา laer gar bae jawr, aqli pir lawr, aqli pir. Nar teumirnae aqyawf nae sheuq nae bi le tsaev laer ma iqnan nar lor-eq. Or, yawhaw muiq nga de บรรยากาศ. Heunar ngamaf lawq heumawr dziq nae le tsaev laer ma de lor-eq. Heumawr dziq nae le nar khawf ni, tiq ghaq 50 baf gharduq taef nga lor-eq. Aqjeq mirnae nar ngaqma lawq yawtir maqdziq nya jeq-awr dziq nar uqduq moq lar baqda mirnae lawq yawhuiq dziq nae le lor-eq. Lawq yawhuiq nar yamq bae dawq nga aerkhawf lawq yawtir nar khawf ni, tiq haer taef lekeuv nya nga lawr. Aqyawfmaf gar bae dziq nae oe tsaev, nymr nae oe tsaev dov nga siq-eu deuq nar ma. Tsawrhaq 200 300 nmr dziq nya jeq nga lawr paqma. 100 200 ghaq byanni-awq nyiq car mirnae lor-eq. Yawhuiq nga lawr. Tiq ghaq lawr nav nar khawf ni speedboat laer kur-eu gar heu dziq nae le nya nga yawkawr kawr dzaeq lor. Aerkhawf ni tiq ghaq lawr nav tsawrmawq deuq nar uqduq moq lar jeq nga laer teular mirnae lawr, lawq yawtir mirnae aqyuif aqnyir deuq. Kae nymr khoer ba lekeuv nae aqjox nga laer tiqkawv lawr ler ma lawr. Ngar khawf ni nymr nae le tsaev mirnae aqyuif aqnyir deuq khawf ni bi hawmawr mawf mir-a lor-eq. Nymr nar lavlawq lawr lavdaef nae le dov ma de nawr nymr naqli smr laf geuf bae dovler nga lor-eq. Gar dawqnmq-eu nae tiq tsawrmawr dawqbyan ma lawr. Aryamq bae dovler nga lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq lor-eq, nymr nar gar kawf lar bae lar tsaev dzeur maqde lawr. Gar bae kawf lar nae kur nga lor-eq, kawf lar. Seven jir jav nga gar maeqshi paw. Arlawr nuitsar tsar meuq laer mya de. Nar jeq โรงแรม-euq lo tawq laf le nga ngamaf bae lawr. Garma-eu gar yawtir nga lo, ธรรมดา lo can nar yawsaq nga gar lor-eq. Aqyawfmaf garma nar janr taq tir taq maqsiq. Nar iqnan ngamaf yuf-eu duq nga lor-e. Gaq Pirkun Resort laer kur gar gar bae yaf lar de. Tsofngae ni nga lawr. Yawmuiq nga ni pirsawq. Yawr hawmuiq nga de. Tiqgar maqir-eu nga pirsawq. สวยมาก ว้าว สวยมากเลย Hawmuiq nga de. ว้าว สวยมาก โอ้ สวยงาม สวยจริงครับ Nymr nar kawvlar bae jawr ma lor-e, kawvlar-eu Pattaya-euq maeqshi lawr. Heugar nymr mawrlar heu nar Pattaya nga lor-e. Nar lafma paw jav heu nar หาดจอมเทียน laer kur-eu paw dzir nga lor-e, จอมเทียน paw. Nar nymr nar kawvlar bae lar tsaev-aer nae jawrluf ma lor-e. Heupaw nae khoerpaw hawmawr nya laer, khoerpaw nae heupaw khawf ni hawmawr laf nya nga lor-e. Heugar nar kawvlar laer kur nga, tsawrhaq khawf ni tsaqtsaq ni myaq nga lor-e. Nar iqnan nar gar Pirkun laer kur nga, gar Pirkun Resort laer myanrtaq-euq heugar mae jawrluf ma lawr. Jawrduq jawrgar yawr mar tsaqler nga jeq mirnae nar, maeqshi paw khawf ni tarle jav laer, lafov paw khawf ni irdiq khawf diq nya laer ghae-eu baqda mirnae aer ma. Heugar arsaq saq-aer heu nyiq hawr can taq lor-e. Tiq hawr bae smr ghaq yuf nya. Nar tiq hawr teugar smq par baf nga lawr, tiq ghaq tiq par deur nga, tiq mir yuf gharduq. Aqpaeq khof ghaq oe mirnae khof par baf nga lor-e. Nar heugar bae oe-awr nae khawf ni yaf le nya jawr le nya nga yaqnyir deuq lawr. Heugar nawmaf dawqdae Pattaya bae yagha le nar khawf ni lawr dzir poe lawr. 30 baf taef nga lor-e, 50 baf maqngeur nga, uqshoe ngar ngaeqlaeq nga. Lawq yawhuiq teugar dziq nar tiq ghaq 30 taef nga, yawyar nga lawr. Nar gar larkeuv nae tiq hawr smq par baf nar, nyiq ghaq taef nar khawf ni teunar maqpyeuf nga lor-e. Nar lafov paw jir ni heugar ircuf jeq nya, irdiq diq nya, nuirshmr khawf shmr laer, dawqnuir nuirduq jav lar lawq khawf ni laer kawv kawv muiq ni-a nya mae jer lor-e. Uqshoe ba yawsanr paeq aer mae lor-e. Nar teumirnae yawr hawmuiq yawr tsaqler yawr jawrmuiq paq-aer nga lor-e. Nar gar jir darbof muir daeq nya ni ghae nga lawr. Nar gar lafov gar jawr taq-awr nae uqsawq paw kavfae khawf ni dawr dawr-eu tarle larghov bae haw haw-aer lavlawq dziq-awr nae can gar aer-awr lavlawq maqtsaev ni yawqjawr navluf canluf nga lor-e. Ircuf larghov tarle larghov haw, mq haw, lawq haw lawr, kavfae dawr dawr-eu jawr nya nga gar lawr, yawr mar hawmuiq nga. Yawsanr jir sheuq-awr nae, yaqdeuq sheuq-awr nae ghaqnaq naqle-eu yawr tsaqler nga lor-e. Dawqdae gha le pawjawr-aer yaf-eu khawf yaf le, yaqdeuq khawf ni ircuf-anr gar bimuiq ni gha nya nga lor-e. Maqnaq nga yaqnyir deuq gar dzer paw gar muiq muiq-eu bijawr nya nga. Nymr mqcif cif nar ngar khawf ni irdiq diq-ir ma lor-e. Heugar larghov bae nar aqyawfmaf par sheuq-awr nae irdiq khoerbav larghov bae sheuq-ir nae ngaqsaq-anr bae parbi haw-ir ni janr taq ngaq siq lor-e. Paqkavlanq meur bi haw-ir laer par-aer โปรแกรม caf taq nga. Nar teumirnae nyiq sawq naqli jaef laf-anr bae-euq haw-ir ma lor-e. Nymrcif heugar uqcif cif gar mir maqpar ler mawf-eu aqdui dui mirnae aer ma. Mirnae yaqnyir deuq yawqha navluf bae lawr, lof-aer bi haw ma lawr. Maqoe keuv nya deuq khawf ni haw taq-awr nae awr heulof jav nga cawqmeuq-anr laer, aqduimaf taiq meuq-eu khawf heulof jav nga laer bi haw gharduq de lawr. Bi haw mawr gharduq laer aer ma de yaqnyir deuq. Heugar nar หาดตาแหวน laer kur nga lor-e. Heugar tsawrhaq ya dawqdae gha lar myaq duidui-eu heukawv lafkhoer nae muiq-eu jeq, byawq gha-eu jeq, dzaq-eu jeq, dawr-eu jeq myaq duidui-eu gar nga heu lawr. Tale shawrjaev ni nga lor-e. Shawrjaev kharshuif khawf ni baqcoq ni ghae nga lawr. Paw yawr mar hawmuiq ni janr taq nga lor-e. Aqsur-aq, lar nar heugar maqlar keuv nar-awq ni, kawqlar bae lar keuv laer maqsawr jir lor-e. Heugar maqlar keuv nar ma. Teumirnae lar-awr nae darbof daef-awr aqyuif aqnyir deuq jir bi haw keuv ma lawr. Yawqjawr yawqlar-awr nae dawqdae gha lar gharduq-aer ma. Uqsawq paw dzar nga lor-e. Aqcaq lawr kawrtawm keuvlar paq nga lor-e. Guiqlanq ma lor-e. Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf haw naeqlaf-aer ma. Haw-awr nae tiqpov lafma toeqnaeq-awr nae aqcawq-anr khawf ni caer-awr nae bi haw nya mae lor-e. Guiqlanq ma Miqyaer bosav de lawr.